Oke pemirsa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Geraha Mekanik ya. Pada kesempatan ini ya di depan saya ini ada ThinkPad 13 dengan spek Core i5, generasi ke-7 dan RAM-nya udah 8 GB. Ini kondisinya juga sangat mulus ya. Nah, ini kebetulan juga dapat paketan yang speknya SSD-nya cuma 256. Jadi di sini saya akan meningkatkan SSD-nya menjadi maksud saya dapat paketan yang SSD-nya baru 128, dan di sini saya akan upgrade ke 256. Dan kebetulan juga di sini instalannya juga nggak sempurna ya. Jadi sekalian saya akan menginstal ulang dengan SSD 256. Nah, tipe SSD-nya ini yang panjang seperti ini ya, SSD nanti. Oke, sini akan saya buka. Mudah sekali ya, seperti ThinkPad yang lain. Jadi di sini saya akan buka 9 skrup. Biasa saya akan memakai plastik seperti ini ya untuk mencongkel biar tidak pecah. Cukup mudah, ini sudah terbuka semua. Dan tipe ini kelebihannya menyediakan 2 slot memori. Jadi kalau mau dipasang 16 tinggal nambah 1 slot. Nah, ini kelebihan dari tipe ThinkPad 13. Ini tipenya yang layar sentuh juga. Dan ini baterainya cukup besar dan sudah saya coba juga tes, masih kondisinya masih normal, dan video streaming juga masih 2 jam tuh habis di angka 40%. Jadi masih lumayan lah untuk kelas panas. Dan ini letak SSD-nya. Setelah SSD-nya yang akan saya ganti ke 256. Kekurangannya, kalau tadi kelebihannya adalah bisa dipasang 2 slot memori, masih menggunakan 2 slot memori ya. Nah, kekurangannya dia udah tidak bisa didouble SSD seperti ThinkPad X seri X ya, seri X 250, 240 maupun yang seri X yang lain. Nah, ini saya akan pasang ya. Saya memakai merek ini ya. Nah, cukup mudah ya untuk mengganti maupun menambah baik RAM maupun mengganti SSD, mengupgrade SSD. Cukup mudah karena begitu casing belakang ini dilepas, maka semuanya tinggal ganti. Nah, kesulitannya di tipe-tipe ThinkPad ini kalau mengganti keyboard, karena keyboardnya itu
di bawah motherboard ini, harus dibongkar semuanya. Demikian ya pemirsa, cara mengganti, mengupgrade SSD dan juga RAM. Ya, ini DDR sudah DDR4, ini sudah 8 GB, dan jika mau menambah lagi sisa tambah 8 GB sudah jadi 16 GB. Oke, saya akan tutup kembali dan saya akan install. Terima kasih, semoga ini bermanfaat. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.